Otter Studios. Oyondi akondama ng'a naye komonyorera mwana, gaki kinyorete omwana Sabiri omwana one agasira. Naende naragoita. Igo kese naende nkogoita arenge? Eh? Naende kese nkogoita arenge? Iga eminyoki gochia mwa Osoro nachia gotebia Osoro ankonye. Ochire otebire ng'a nkomwana amasangi. Buna nko naki ararengererie egento buna ekio, kwani naki ararengererie aye noso na nko mora anko osoro moratware kende gionsi. Inche timanyeti naende nere ominyoki gaki gaki Sabiri. Akira ango tiga aye kira kira. Bono nonya aye ntiga gaki tiga nkoborie eh, aye toroche emechando eye okweretera yaisanire eh, lazima lazima onywe omanye komenya. Aye toroche ogoitereria aisaneire. Sabiri gaki ngai ngochi seito tari kende kero ngoika tata ontebi ng'a irana mwago. Yaya kwani lazima la- tari lazima onyiomwe omanye komenya kwani mo- moiseke oyio nere okwenda ogotebia ati lazima oirane iga iga. Kai. Obwaremu. Oi. Oyondi. Ng'aki. Aye nere omosongo. Omosongo! Amatuko amange. Mokono naki bwatabire. Oku. Okay. Mokono naki bwatabire yaani okwabari oga oga narrative tosome two eyes Mm. one eye two hands. Ng'aki ngwasomete egetabu eki naye? I read it until further notice. Oi, oi, I'm a felony person. oi. Ng'aki riri ng'ai gwachiete gochia? Sasa kwanza kwa kichwa Eh. aki omwana muno nkore. Lakini ribato shetani. Ogatiga kaikambi nkasaboka ndi ne exclamation mark. Bono igo nario oko- igo nario okomanya ng'aki ekero ogotara gochia bosio, kwamanya gose omobisa amaega are, gose taiyo. Tari boigo? Eh, Mm. bono eh. Nabo igo. Omanyete nakororire, Mm. naigure buya korwa egetingiro mpaka etukia. Karate I've missed. Nyegerango, nyegerango. Wewe, wewe, wewe. Echae, Bas. ekemongiro nkonyunde. Bono tiri otera echae ya morero. Ekemongiro. Ekemongiro. Mongiro nkonyunde. Ekemongiro Mongiro nkonyunde. nkonyunde. Eh, Eh, eh. Ekemongiro nkonyunde. Onya ndire konywa efegi na nkono anya ki ntiri konywa. Ekemongiro nkonyunde. Karanterera ngokwane. Okwa. Ehe. Omwalimu oyo onde. Mm. Oyo ndi bweka. Eye eye. Mosacha obwate chindero chinge chiaroni. Oyo ndi bweka. Oyo ndi bweka. Ehe. Nonya tari iga inche, oragenda nonya moiseke omino ogende obere ororo, bwebange, okore kore nonya na obogasi eh, osave ochake ebiashara biago. Gose ogende origie nonya na egasi, inki bono ogochandekera ase eng'encho riria erieta ri'enyiomwa nache ase eng'encho otaete korokwa mokanyarebe. Bono ochandeke igo onya goitwa kera rituko ase eng'encho otaete konyi ase eng'encho otaete korokwa naki aye mokoyondi. Naki nkorwa igo omwana one gatindekire. Bono ase eng'encho atindegete bono obere iga igo oremereri, aunty, tiga ngote abanto bate abange banyiomire isiko iga iga eh, omonto abwate mpaka na abana mpaka abana ikomi eh, lakini bado amaisha aye agendererete. Omonto akorwa enyiomo ase eng'encho oitirwe oremereirie onya bono tiga nkoborie, otagete otindeke? Otagete agoite agote ogotindeke mh? Otagete oitwe naye otindekwe obwati omwana ogo eh? Ntai rituko rituko erimo ngocha gogoaka are nyomba iga iga, onyore ogoakire ogoitire. Otagete gotindekwa, otagete okwe, okwe ase eng'encho otagete koba moka oyonde, gose ng'a ogotenena naki buna ore iga aunty ore buya iga ogende oisibie, obwenerete okonyora omosacha oragwanche buya. Nkoyaba ogontebia timbwati Yaya kianda. esitairi ore otakeire omosacha okogwancha buna esitairi ore. Tigana nomonto okonya kogoita kera rituko. Gaki akondama kera rituko ng'a inche tindi morembo buna abakungu Yaya. Enyomo, enyomo etakeire naki osike omogaka ogo, naye agwanche. Ase eria nka akonya gokobeka tari nati agwanchete. Nonya ninche bweka naki bono moragere nonya na okonyomwa onyomo. Naki nanyomwa onye obogima nabwo nonya inche nabwo obo ngochi goetera. Obwenerete okong'a example ekiya kia ogochi nonya inche ekere namoe konyomwa, manye omonto nkonyomwa nere. Bono ora orananterera igo onya gontebia naki otakeire koremereria otakeire koremereria, na inche no noigwe buya na inche ekere nanyomwa na omosacha anya kong'ita igo? Aye noigwe buya ekere inche nanyomwa na omosacha okong'ita igo? Sabiri gaki tinkonyara Ya. koborokia example. Eh, gese na nini mogwente kong'a example ekiya. Inche obogima bwane bwerire onye masomo timbwati. Timanicheti nati onye Omwana tosometi, onye timbwati. tosometi egento nkere kende orateme ge- kegwaki. Onye tosometi nabo ogoteba nonye na ebiashara bigwaki. Ase inche bono otanyo otasometi onyomire na omosacha osio onyo osomete oremereria agoite ase inche asomete. Nkorokoro gaki ng'o orandike. Motwe aye iga iga tiga konya Tira aye tiga konya. Twende gochia nyomba nkorosere kende orie. Imoka. Mosacha nere gotenena ase etaiga. Oyo Tiuni buya oire egento eke risakara eri. Eyio nkobwatire omonwa. Eh, aya. Oyo ndi bweka. Eh, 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 Mosacha eh. bate chindero buna echiaroni. Oyo ndi Oyo ndi bweka. bweka. Omwarimu ogosomia esabu mpaka banyora EA. Oyo ndi bweka. Oyo ndi bweka. Bas, bwata Eh. iga. Eh. Echi ne chibesa erenga nkoete? Chisiro isato. Chisiro isato. Eyio oye, echi ne chisiro isato mboronge okora, beka moguko. Iga ande motaonku. Eh. Kibogoyo, kibogoyo noete ngo. Bono ntagete okore iga. Mm. Ande onsi ase ogoeta ogotacha, Eh. gwatera oyondi. Oyondi. Gokonyora monto onde gagonkwana bobe, gwacha gwatebi ng'o? Oyondi. Gokoigwa abanto bagonkwana buya, gwatebi ng'o? Oyondi. Ngokobeka ande epayroll yane, epayroll. Egasi ogokora gokoigwa eng'ana, reta, gokoigwa ekiya, reta. Leta. Na utaona vile unafanikiwa kwa hii maisha. Na nitanona. Na unapata matunda. Na nitanona teba ntanona rende ose ninore tokong'aina noe chimbwa Eh, eh, chiafe. noche onoreragera. Yii, buya sana. Ng'ai ogochi gochia? Bono yaya nonya ase ngochi bono I want ekenyoro to know Oyondi. I'm not doing it. Mino were emigwande ade ekemonkiro Erinde orore epaara boronge. rinde ndore epaara boronge bono Tera egecheni. tera gochia bono ng'igwe. Oyondi bweka. Mhm. Oyondi omwarimu ogosomia abana banyora E A. Omanyete E na A egonchanganya because Nere eyio aye. Nere Oyondi eyio. oyondi bweka. Omwalimu ogosomia abana bete esukuru. Ai baba, bono rende. Kagwaye. Oyondi bweka. Omwalimu ogosomia abana bete. Even the cow must know I'm Englishete. Oyondi bweka. Omwalimu. Oyondi. Kibogoyo, kibogoyo. Aye oyondi. Oyondi. Naki osoro, karibu. Oyondi taiyo? Ng'ai oyondi aya? Nimaeti ngai taiyo taiyo asoka. Soa rende gocha nki ogokwanera korwa? Tintageti gotocha nonya nimabu. Etogochika egotirimboka okage amate, kende gionsi obusani kere ase, kende gionsi okorora kenge ekeino, gose kebwate nonya rimusu riaino, orusie ororo bono iga, motiri gocha Kiaba aka. osoro nki? Etagochia obokori ebinto kende gionsi kere emeate Okana egekeino. goeta abwo oyondi iga akana timasa goeta korwa. Ati akana. Antebi timasa goetania orobago. Ntagete tikara nkoyeria ebinto ebi gochia aro bono iga. Yaani moche konya kwoga kere. Osoro nki nagokoreire ogokwana iga lakini? Ki gwankoreire? Okumeti okobori nki gwankoreire? Naki nakogoseire? Aye na omosacha oyio ogontagete onye gokoitwa kwaiterwa nsa. Tingo nonye tingotageti maate iga iga. Tiga ndige nonya nase gwatachete ens ndusie amaticha mbarete mobere naro iga iga. Osoro you mean you can let these people get to you? Kwamboka. Sasa aye okore opimete abanto. Okore opimete abanto omokungu oyo. Kwanza igo tari igoro yane. Mbaretere ebinto biaino mopimanere emango. Ahante. Naki bono? Inche mbuya ande. Eh, konya gosoma ake iga. Mbuya are, eh. Nabo igo natete gocha gokorigia erio sikimate lakini gwachire.